خادمین مسیحی از سراسر جهان با هم گرد آمده و این برنامه بین المللی را پایه‌گذاری کردند. این دروس به نحوی تدارک دیده شدند که به کلیسا یعنی جمع ایمانداران در بین ملت‌ها کمک کنند و آنها را در فهم و ادراک بیشتر از ایمان مسیحی خود مدد نمایند و ایمانداران را به خادمین خدا تبدیل سازند. موضوع این درس بررسی عهد عتیق و این درس توسط آقای کریستوفر گورنالد سمیت تدریس می شود. Hello, I'm very glad that today we have this opportunity to be together and look at the Bible. سلام به شما. من خیلی مفتخر هستم که این شانس به من داده شده که امروز با شما The Bible is the Word of کتاب God. مقدس را مطالعه کنیم. کتاب مقدس کلام خدا. In fact, it comes from two Greek words, در واقع نام او از دو کلمه یونانی گرفته شده. ta biblia, meaning the books. تا بیبلیا که ترجمه اون کتاب. This is an expression, a word that was used by the early Christians. این اون کلمه است که توسط مسیحیان اولیه From استفاده about 150 after Christ, در حدود 150 سال بعد از عیسی مسیح they called this book the books, ta biblia. این کلام رو به عنوان کتاب مقدس یا کتاب بیبلیا خوندن. There are two parts in it, دو قسمت داره. the Old Testament and the New Testament. عهد عتیق و عهد جدید. In the Old Testament, there are 39 books. در عهد عتیق 39 کتاب وجود داره. In the New Testament, there are 27 books. در عهد جدید 27 کتاب موجوده. So the Bible is a book of books. پس کتاب مقدس کتابی است شامل One بسیاری از book کتاب. which contains 66 books. یک کتاب که شامل 66 کتابه. Now, a Christian might ask this kind of question. یه مسیحی ممکنه یه همچین سوالایی رو بپرسه. I've got a New Testament. من عهد جدید رو دارم. Why should I read an Old Testament? دیگه چه احتیاجی به اون عهد عتیق دارم؟ Well, if you have your اگه Bible, کلام خدا رو در دسترس open دارید، it at Matthew chapter 1, verse 1, باز کنید متی فصل 1 آیه 1 and you'll see exactly why. و اونجا این دلیل این که چرا ما باید عهد عتیق رو Look at the بدونیم first نوشته verse in the New Testament. به اولین آیه عهد جدید نگاه کنید. This is what it says. این رو میگه. The book of the genealogy of Jesus Christ, the son of David, the son of Abraham. کتاب نسبنامه عیسی مسیح ابن داوود ابن ابراهیم. Now, who is David? حالا داوود کیه؟ Who is Abraham? ابراهیم کیه؟ The New Testament is telling us that Jesus Christ is the son of David and the son of Abraham. عهد جدید کتاب مقدس داره ما میگه که عیسی مسیح پسر داوود پسر ابراهیمه. But if we want to know who these men are, و اگر شما میخواید بدونید که این افراد کی هستن we need to look at the Old Testament. باید عهد عتیق رو بخونید. David, we find him in 1st and 2nd Samuel. داوود رو در اول و دوم سموئیل داستان زندگیش رو میخونید. And Abraham, we need to go back to the book of Genesis, the first book in the Old Testament. و برای شناختن ابراهیم باید بریم به کتاب پیدایش اولین کتاب عهد Let عتیق. me quote a verse from Matthew. حالا بذارید یه آیه از که انجیل متی رو براتون بخونم. Look at Matthew chapter 2, متی فصل 2 verse 6. آیه 6. Let's start at verse 5. بیایید از آیه 5 شروع کنیم. They said to him, In Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet. بدو گفتند در بیت لحم یهودیه زیرا که از نبی چنین مکتوب است. But you, Bethlehem in the land of Judah, are not the least among the rulers of Judah, for out of you shall come a ruler who will shepherd my people و Israel. تو ای بیت لحم در زمین یهودا از سایر سرداران یهودا هرگز کوچکتر نیستی، زیرا که از تو پیشوایی به ظهور خواهد آمد که قوم من اسرائیل را رعایت Now خواهد what's he نمود. talking about? درباره کی داره صحبت میکنه؟ To find the meaning of it, we have to go back to the Old اگر Testament, بخوایم مفهوم این آیات رو بفهمیم باید بریم به عهد عتیق to the مراجعه book of Micah, chapter 5, verse 2. به کتاب میکا فصل 5 آیه 2. A verse written about 700 years before Jesus was born, آیه‌ای که 700 سال پیش از تولد عیسی مسیح نوشته شده.
prophesied exactly where the Messiah, the Christ, would be born. نبوت کرده در مورد اینکه مسیح موعود در کجا به دنیا خواهد آمد. The New Testament here is referring back to the Old Testament prophet. و اینجا عهد جدید داره به اون نبی عهد عتیق اشاره میکنه. Let's stay in Matthew 2 for a moment. بیایید در همین متی فصل 2 مقدار بمونیم. Look at verse 15. آیه 15 رو بخونیم. We read that Jesus with Mary and Joseph were in Egypt until the death of Herod. و در اینجا میبینیم که عیسی به همراه مریم و یوسف تا زمان مرگ هرودیس در مصر باقی موندن. That it might be fulfilled which was spoken by the Lord through the prophet, saying, Out of Egypt I called my son. تا کلامی که خداوند به زبان نبی گفته بود تمام گردد که از مصر پسر خود را خواندم. Now what does that mean? حالا مفهوم این چیه؟ Again, we go back to the Old Testament. دوباره باید به عهد عتیق مراجعه کنیم. Hosea chapter 11 verse 1. هوشع فصل 11 آیه 1. It's referring in fact to the Exodus, در واقع داره به کتاب خروج اشاره میکنه. which was when the Israelites left Egypt and were freed by God یعنی زمانی که اسرائیلی ها مصر رو ترک کردند و توسط خدا آزاد شدند، از اون سرزمین اومدن بیرون. and bearing the promises of God, they crossed the Sinai desert into the land of Canaan. و همونطور که خدا به اونها قول داده بود اومدن از صحرای سینا گذشتن وارد سرزمین And کنعان when شدن. Jesus came out of Egypt, crossed the same Sinai desert and came into the land of Israel, عیسی مسیح هم همچنین از صحرای سینا گذشت، از مصر اومد بیرون وارد سرزمین کنعان شد. the Holy Family was enacting on a small scale the event of the Exodus. این خانواده مقدس در یک بعد کوچکتری داشت همون خروج قوم اسرائیل رو به نمایش می‌داد. What the writer Matthew is telling us in the New Testament حالا اون چه که متی در عهد جدید داره به ما میگه، این نویسنده is کلام، that God called his people Israel out of Egypt at the time of the Exodus, میگه خدا قوم خودش رو در زمان خروج از مصر فرا خواند، اونا رو برد بیرون and that the whole of their salvation history was leading forward to the coming of Christ. و تمام اون داستان نجات اونها داشت اشاره‌ای میکرد به آمدن عیسی مسیح. And that is represented by Christ himself reenacting as a tiny baby و the تمام event of the این Exodus. اتفاقاتی که در خروج افتاد، خروج قوم اسرائیل، در زندگی این کودک نوزاد حالا داره So دوباره the به whole نمایش of گذاشته God's میشه. redemptive plan and purposes in Israel was now in that little baby. پس حالا تمام اون نقشه نجات و احیای خدا برای قوم اسرائیل در این بچه کوچک قرار داشت، در این نوزاد. Let's stay in Matthew chapter 2. حالا بیایید در همین متی فصل 2 مقدار بیشتری Look at مطالعه. verse 18. آیه 18. Again, if we start from verse 17, بیایید بازم از آیه 17 شروع کنیم. we find that King Herod, trying to kill Jesus, had killed the babies of Bethlehem. می‌بینیم حالا هیرودیس چون میخواد اون عیسی تازه متولد شده رو بکشه، بچهای بیت لحم رو میکشه. Verse 17. آیه 17. Then was fulfilled what was spoken by Jeremiah the prophet, saying, آنگاه کلامی که به زبان ارمیای نبی گفته شده بود تمام شد. A voice was heard in Ramah, lamentation, weeping, and great mourning, Rachel weeping for her children, refusing to be comforted, because they are no more. آوازی در رامه شنیده شد، گریه و زاری و ماتم عظیم که راهیل برای فرزندان خود گریه می کند و تسلی نمی پذیرد، زیرا که نیستند. This is a reference to, again, to the Old Testament. این دوباره اشاره‌ای داره به عهد عتیق. Jeremiah chapter 31 and verse 15. ارمیا فصل 31 آیه 15. So you can see that reading through the New Testament, it refers back to the Old Testament. پس می‌بینید که هر کجا که ما داریم عهد جدید رو می‌خونیم، اشاره‌ای داره میشه به عهد عتیق. We cannot even begin in the New Testament in Matthew chapter 1 and 2 without referring back to the Old Testament. ما حتی نمیتونیم عهد جدید رو شروع بکنیم در همون ابتدا متی
فصل 1 و 2 اگر که به عهد عتیق مراجعه نکنیم. When Jesus was in the desert being tempted by Satan, وقتی که عیسی مسیح در بیابان بود و داشت توسط شیطان تجربه میشد، 3 times Jesus said, عیسی مسیح فرمود "It is written." مکتوب است. What did he mean? It is written. منظورش چی بود وقتی میگفت مکتوب است؟ He meant it is written in the word of God. منظورش این بود که در کلام خدا نوشته شده، مکتوب است. And each time he quoted the Old و Testament. هر بار هم یکی از آیات عهد عتیق رو میگفت. Jesus Christ regarded the Old Testament as the word of God. عیسی مسیح کلام عهد عتیق رو به عنوان کلام خدا میشه. So how should any Christian regard it? پس هر مسیحی هم باید اون رو کلام خدا بدونه. Jesus Christ regarded it as having authority. عیسی مسیح عهد عتیق رو به عنوان کلام قدرتمند خدا میدونه. So should not a Christian do the same? پس ما مسیحیان باید همینطور این رو بدونیم. If in the New Testament you go past the Gospels اگر در عهد جدید از 4 انجیل عبور کنیم and you go on into the letters of Paul, و بریم جلوتر به رسالات پولس رسول، if you have read Romans or Galatians, اگر رومیان یا غلاطیان رو خونده باشیم، very often the Apostle Paul talks about the law. خیلی اوقات میبینیم که پولس رسول درباره شریعت صحبت میکنه. What does he mean? The law. What is this law? منظور پولس از شریعت گفتن چیه؟ He means the law of the Old Testament, منظور او شریعت عهد عتیقه، the law of Moses, شریعت موسی which you find in Exodus and که Deuteronomy. در کتاب خروج و کتاب تثنیه ما اون رو Now, میبینیم. again, if you continue in the New Testament to the book of Hebrews, اگه باز هم جلوتر بریم در کتاب عبرانیان، it is absolutely impossible to understand that book without reading also the book of Leviticus in the Old Testament. ممکن نیست ما بتونیم کتاب عبرانیان رو متوجه بشیم اگر ما کتاب لاویان رو در عهد عتیق The ندونیم. book of Hebrews talks about the Old Covenant and the New Covenant. چون در عبرانیان درباره عهد جدید، عهد عتیق صحبت میشه. Well, what is this Old Covenant? این پیمان عتیق، عهد عتیق چیه؟ It's the Old Testament. همون کتاب عهد عتیق. Again, if you go to the very end of the New Testament, اگر بریم به قسمت انتهایی عهد جدید in the book of Revelation, در کتاب مکاشفه، you will find it's full of word pictures میبینیم که لغات تصاویری رو برای ما کشیدن. from the book of Daniel, از کتاب دانیال، from the book of Ezekiel, از کتاب حزقیال and from the book of Isaiah. و از کتاب اشعیای نبی. All of these, of course, are in the Old Testament. که البته همه اینها در عهد عتیق هستند. Now, the term, the Old Testament, حالا این کلمه عهد عتیق is a Christian description یک توصیف مسیحی است of the books given by God از کتبی که توسط خدا داده شدند to the Jewish people به مردم یهود and which are related to the Old Covenant و در ارتباط هستند با اون عهد عتیق which God gave to Israel through Moses at Mount Sinai. که خدا در کوه سینا از طریق موسی به قوم یهود اون رو داد. این عهد رو با اونها بست. The word covenant is a word we're going to come to later, کلمه عهد رو ما بعداً بررسی خواهیم کرد. but it means a special agreement which ties people together. اما معنیش یک موافقتنامه مخصوصی است که افراد رو نسبت به هم متعهد میکنه. And in the Old Covenant, God tied himself with the people of Israel. در عهد عتیق خدا خودش رو نسبت به قوم اسرائیل متعهد کرد. And that covenant did achieve certain و این things. عهدی که با هم بستن خب یک چیزهایی رو به دست But آورد. it was part of a process leading forward to the new ولی covenant, این همه یه بخشی از یه پروسه‌ای بود که می آمد که ما رو به عهد in جدید which بیاره. Jesus Christ became the middleman, the mediator between God and us. که در اون عیسی مسیح شد واسط میان ما و خدا. واسط ما شد با خدا. And to understand both Old Testament and New Testament, و برای اینکه هر دو عهد عتیق و عهد جدید رو بفهمیم we need to understand the relationship between
between these two covenants. ما باید ارتباط بین این دو عهد رو متوجه بشیم. Now, a few moments ago, I quoted references from the Old Testament that are in the New Testament. چند لحظه پیش آیاتی رو به شما ارائه دادم که در عهد جدید بودن و اشاره داشتن به عهد عتیق. The New Testament contains at least 295 separate references to the Old Testament. عهد جدید حداقل 295 آیه داره که اشاره دارن به عهد عتیق. 224 times it is introduced by a formula of words such as "it is written" or "God says." 224 بار اینها با کلماتی در بهشون اشاره شده از قبیل اینکه مکتوب است یا خداوند می‌فرماید. And this refers to at least 278 verses from the Old Testament. و این حداقل اشاره داره به 278 آیه از عهد عتیق. In referring to these verses, در اشاره به این آیات at least 56 times, حداقل 56 بار the writers in the New Testament refer to God as the author of those Old Testament verses. نویسندگان عهد جدید به خدا اشاره می‌کنند به عنوان نویسنده عهد عتیق. Now, there are 41 occasions 41 مورد وجود داره when in the New Testament که در عهد جدید it says this, اینطوری میگه، quoting the Old Testament, به عهد عتیق اشاره میکنه. God says. خدا میفرماید. Not God said, نه خدا گفت، but God says. خدا میفرماید. In other words, the New Testament writer did not regard it as something which was finished به completely. عبارت دیگه نویسنده عهد جدید اشاره به این داره که این چیزی نیست که نوشته شد تمام شد در گذشته. این ادامه داره. Not that it just was the word of God then, but it is the word of God now. این کلام خدا بود در گذشته، امروز هم کلام خداست، اکنون هم کلام خداست. And that's very important for any Christian. و این برای یک مسیحی امر بسیار مهمیه. Now, if you actually start reading the Old Testament, اگه شما در واقع شروع کنید به خوندن عهد عتیق، you'll find there's a lot of history in it. متوجه میشید که خیلی تاریخ در اون هست. Now, why so much history? شما بگید چرا این همه تاریخ؟ Now, I believe theology is important. من فکر میکنم که الهیات خیلی مهمه. I believe we need it. ما احتیاج به الهیات داریم. But it's interesting that in the Bible, you will nowhere find a philosophical treatment of the nature of God. اما جالبه که در هیچ کجا نمیبینید که کتاب مقدس خدا رو به طور فلسفی خواسته باشه باش برخورد بکنه. Instead, you find history, whole books of it. در عوض شما تاریخ میبینید. تمام کتاب تاریخه. Why? چرا؟ For several reasons. چندین دلیل داره. First, God does not offer himself to us just as an object of philosophical ideas. خدا نمیخواد خودشو ما به عنوان یک ایدئولوژی فلسفی معرفی بکنه. نمیخواد این کارو بکنه. He comes to us. He demands a response from us. او میاد به سراغ ما، از ما یک جواب میخواد. And the histories of the Old Testament و تمام این تاریخی که در عهد عتیق وجود داره are examples of how God has helped people. نمونه‌هایی هستن از اینکه خدا چطور به مردم کمک کرده. It's an endless display یک نمایش بی‌پایانه of God in action, از عملکرد خداست saving, که نجات میده، judging, داوری میکنه، intervening in the lives of people, در زندگی دیگران خودشو داخل میکنه، even determining the destinies of nations. حتی سرنوشت ملت‌ها رو مشخص. Now, let me use a little illustration حالا here. بذارید اینجا یک تصویر کوچکی به شما نشون بدم. When I got married, وقتی من ازدواج کردم over 27 years ago, 27 سال پیش، I did not get a psychologist's report on my wife. من یه رپورت روانپزشکی در مورد همسر خودم نرفتم بگیرم.
I did not get a document saying she has this and this and this in her nature. یه مدرکی من ندادم بگن این خانم این صفات رو در خودش داره. We got married. ما ازدواج کردیم. And over 27 years we've been together. و در عرض این 27 سالی که ما با هم بودیم. Through times when life has been easy. در زمانهایی که زندگی برای ما خیلی عالی بوده. And times when life has been difficult. و زمانهایی که زندگی برای ما مشکل بوده. And through our experience of living together. و در این تجربه‌ای که ما از زندگی با هم داشته ایم. We have really got to know one another. ما همدیگر رو شناختیم. Now, I think that my experience of that is far more informing than simply a medical document about my wife. من فکر کنم این تجربه‌ای که من داشتم در زندگی با او خیلی بیشتر از یک رپورت پزشکی میتونه به من کمک بکنه در شناخت همسرم. So what you have in the Old Testament پس اون چیزی که ما الان در عهد عتیق داریم is not an abstract or even theological document about the nature of God. یک داستان نیست یا یک مدرک الهیاتی در مورد طبیعت خدا نیست. But you have the interaction of God with a man called Abraham. ما تماس و ارتباط خدا رو با یک انسانی به عنوان ابراهیم در اونجا می‌بینیم. You have the interaction of God with a man like Jacob. ارتباط خدا رو با یک انسانی به اسم یعقوب اونجا می‌بینیم. And another man called Moses. مرد دیگری به نام موسی. And a lady like Ruth. خانمی مثل روت. And so we could go on with men and women. همینطور این داستان با مردان و زنان مختلف تکرار میشه. Some of them rich, some of them poor. بعضیا پولدارن، بعضیا فقیر. Some of them great people, some very ordinary بعضی people. افراد بزرگ، نامی، بعضیا خیلی افراد معمولی. Some were kings and some were farmers. بعضیا شاه بودن، بعضیا کشاورز. Sometimes you have how God interrelated with a community. بعضی وقتا می‌بینیم خدا چطور با یک قومی ارتباط برقرار A family. A village. با یک خانواده‌ای، A tribe. با یک دهکده، A city. با یک ایل، A whole nation. با یک شهر، با تمامی یک ملت. And in this interaction, you see what God is like in many different kinds of situations. و در تمام این ارتباطاتی که او داره ما خدا رو در وضعیت‌های مختلف میتونیم You see the mercy of God, ببینیم، بشناسیم. میتونیم رحمت the خدا رو love of ببینیم. God. میتونیم محبت خدا رو You ببینیم. also see the righteousness of God میتونیم عدالت خدا رو هم ببینیم. and the judgment of God. میتونیم داوری خدا رو ببینیم. And from all of these experiences, a living picture is created of God. و به خاطر همه این تجربیات یک موجود زنده بودن خدا رو ما میتونیم ببینیم. One of the great theologians of this century یکی از مدرسین بزرگ الهیات was a قدیم man called Karl Barth. آقایی است به نام کارل بارت. He said this: این رو او گفته. The task of theological reflection and of preaching does not begin at all with abstract ideas, but with the reality of God's action. کار انعکاس امور الهیاتی و موعظه و تعلیم درباره خدا با یک سری چیزهای خیالی و تصورات شروع نمیشه، بلکه با خدایی که عمل کننده هست. Barth describes it like taking a movie film of a bird flying. آقای بارت این رو اینجوری برای ما نمونه میزنه، میگه مثل اینه که ما از یک پرنده‌ای که داره پرواز میکنه فیلم برداری کنیم. Now, 3 men take that film. حالا 3 نفر این فیلم رو میگیرن، 3 فیلم بردار. And you know that a movie film is actually made of little still photographs, one after another, very quickly. و شما میدونید که فیلمی که ما میبینیم عکسای کوچیکی هستن که برداشته میشن یکی پس از دیگری نشون داده. So you get 24 of these in 1 second. برای هر ثانیه هم 24 تا از این عکسای کوچیک رو احتیاج داریم. One man looks at the picture of the bird یه انسان به عکس پرنده نگاه میکنه. and he says, look, the wings are up. میگه نگاه کن، بالاش به طرف بالاست، بالای پرنده. A bird flies with its wings up. پس یه پرنده با بالایی که به طرف بالاست پرواز میکنه. Another man looks at the picture یه کس دیگه به عکس‌ها نگاه میکنه. and it's at the end of the wing stroke of the bird. عکس رو میبینه که در انتهای بال زدن پرنده گرفته شده.
And he says the bird flies with its wings down. نه ببین پرنده با بالهایی که به طرف پایین هستن پرواز میکنه. No, says the third man, you're both wrong. نفر سوم میگه هر دوتون دارید اشتباه میکنید. He looks at another picture. چون به یه عکس دیگه داره نگاه And the bird has its wings out sideways. میبینه که دو تا بالش در دو طرف قرار گرفتن. He says a bird does not move its wings up or down, they're only sideways. میگه نه اصلا پرنده نه بالش بالا حرکت میده نه پایین، بلکه به اطراف تکون میده. Of course, they're all right and they're all wrong. همشون دارن درست میگن، در این حال همشون هم دارن غلط If you میگن. really want to see how a bird flies, اگه واقعا میخواید ببینید که یک پرنده چطور داره پرواز میکنه، you must look at all of the pictures together as a movie. شما باید به تمام این عکس‌ها نگاه بکنید به صورت یک فیلم. And you see that the bird is moving its wings up and sideways and down and back again. اونجا میبینید که پرنده بالشو بالا میبره، پایین میاره، به اطراف حرکت میده، دوباره And میاره. that's what you find as you read through the Old این Testament. همون وضعیتی است که وقتی شما عهد عتیق رو میخونید متوجه. You see God moving through the lives of hundreds of people. میبینید خدا در زندگی صدها نفر عمل میکنه. You see God in many kinds of different situations. خدا رو در وضعیت‌های مختلف اونجا And میبینید. God does not change. و خدا عوض نمیشه. But you see that he will do one thing in one situation and another in another. میبینید خدا یک کاری رو در یک وضعیت انجام میده، کار دیگه رو در یک وضعیت دیگه انجام میده. You can take verses out of the Bible which show the God of the Old Testament as being always full of judgment. میتونید آیاتی رو از عهد عتیق بیارید بیرون و بگید که خدای عهد عتیق خدایی است که فقط داوری میکنه. But you can take others which show him always as a God of forgiveness and mercy. میتونید آیات دیگه ای رو بیارید بیرون که اون رو فقط به عنوان خدایی میبینید که خدایی است که رحمت داره، The بخشش. truth is in both. هر دو حقیقت داره. Now there's another reason why history is very important. یه دلیل دیگه ای که چرا تاریخ مهمه. Have you ever met a person who had the medical condition of amnesia, of complete forgetfulness? آیا کسی رو تا حالا ملاقات کردید که آمنزی داشته باشه، یعنی کاملا دچار فراموشی باشه؟ Sometimes a person will be in an accident یه وقتا افراد تصادف میکنن، and they'll get a knock on the head ضربه مغزی میشن and this person doesn't know who he is. و این فرد ممکنه حتی خودش هم ندونه که اصلا He کی هست. doesn't recognize people. مردم رو دیگه نمیشناسه، He's forgotten who are his friends. دوستاشو نمیشناسه، فراموش کرد، He does not know where he lives. اصلا نمیدونه کجا زندگی He میکنه، does not know his own name. اسم خودش هم نمیدونه، He does not know who his parents were. نمیدونه پدر مادرش کی بودن، He has forgotten everything. همه چی رو فراموش کرد. And that's very sad. غم انگیزه، It's very tragic. خیلی تراژدی Now, بزرگه. people together without history are like a man who's lost his memory. حالا مردمی که با هم هست، مردمی که با هم دارن زندگی میکنن، اگه تاریخ نداشته باشن مثل یه آدمی است که دچار فراموشی شده And باشه. if we regard ourselves as New Testament Christians, اگر ما بگیم نه من مسیحی عهد جدید هستم، عهد جدیدی هستم، we must have the memories of the Old Testament. باید اون چه که در عهد عتیق هست ما به یاد بیاریم. The New Testament in some ways is already in the Old Testament. در بعضی از موارد میبینیم که اصلا عهد جدید در عهد عتیق موجوده، اونجا هست. Promises of a Redeemer who would come. قولی که در مورد اون نجات دهنده به ما داده شده، The forgiveness of sins. بخشش گناهان، The creating of a people for God. و اینکه خدا میخواد برای خودش قومی رو بنا کنه. So we can say the New Testament is in the Old but concealed. پس میتونیم بگیم که عهد جدید در عهد عتیق هست ولی اونجا پوشش داده شده، پوشیده شده، مخفیه. The Old Testament is in the New Testament revealed. ولی عهد عتیق در عهد جدید برای ما آشکار شده. What we are today is a result of what happened yesterday. آنچه که ما امروز هستیم نتیجه اون چیزی است که دیروز اتفاق افتاده. What we do today will shape tomorrow. آنچه که ما امروز انجام میدیم فردای ما رو شکل خواهد داد.
So you can see there are reasons why there is history in the Old Testament. پس میبینید به همین دلایل هست که در عهد عتیق تاریخ برای ما داده شده. In fact, the Old Testament includes several different kinds of literature. در واقع عهد عتیق از یک ادبیات مختلفی برخوردار هست. We call these kinds or genres of ما literature. به این میگیم انواع ادبیات که موجود. History, we've referred to, در مورد تاریخ صحبت کردیم. but also poetry در and اونجا شعر هست، wisdom literature کلام حکمت هست، and prophecy. نبوت هست. And you look through the Bible and you see all these different kinds of writings. کتاب مقدس رو وقتی ورق میزنید میبینید انواع مختلف And they're نوشته all so ها توش هست. different. و هم از هم متفاوت. How can we make sense of them? حالا ما چه برداشتی باید از اونها داشته باشیم؟ And yet, through all of it, there's a sense of unity. اگه دقت کنید در تمام کتاب مقدس یک احساس اتحاد میکنید بین تمام نوشته ها. The Bible does not have uniformity, کتاب مقدس یک شکل نیست، but it does have unity, اما در اون اتحاد organic unity. اتحادی ریشه‌ای. If you look at a flower, اگه به یک گل نگاه کنی you have leaves, برگ داره، you have a stem, ساقه داره، and you have the flower with its بعدم petals. میبینید که اون گل هست و اون برگه ها. But it's گل not three different plants, it's one plant. یه گیاهه ولی قسمت های مختلف داره. It has organic unity, از اعضای مختلف یک but اتحاد it ایجاد شده، is diverse. It does not have uniformity. اما متفاوت هستن. And under the ground, there are roots as well. یک شکل نیستن. زیر زمین هم ریشه ها قرار داره. And so it's the same in the Old Testament. در عهد عتیق هم همینطوره. There is a unity that runs right through it and through the New Testament. یک اتحادی در عهد عتیق هست که در تمامی عهد عتیق دیده میشه و میره But it's به not عهد جدید uniformity. همواره. اما یک شکلی نیست. Now, another thing to look at with the Old Testament is the way it uses language. حالا طریق دیگه‌ای که بعد به عهد عتیق نگاه کنیم اون زبانی است که عهد عتیق استفاده میکنه. We ourselves use language in very different ways at times. ما خودمونم زبان خودمون رو در وضعیت‌های مختلف ازش استفاده میکنیم. We must be careful in the way we interpret the Bible. ما باید در مورد ترجمه و تفسیر کتاب مقدس خیلی دقت کنیم. If I make some kind of a statement, حالا من اینجا ممکنه یک چیزی رو بگم، somebody could go outside and repeat that, یک کسی بره بیرون از اینجا و همونو تکرار بکنه and they might say, Christopher said this. و بعد ممکنه بگه کریستوفر اینو گفت. But they would take it out of context. اما ممکنه که یه جمله رو از تو اون متن گفتار من در آورده باشه They would make me mean something which is not what I really meant to say. و بعد ممکنه یک چیزی رو از قول من بگه که من در واقع نمیخواستم اونو گفته باشم. Words must be looked at in context. لغات رو، جمله ها رو، کلمات رو ما باید در متن مشاهده. So, I mean, take the New Testament. مثلا داریم عهد جدید رو میخونیم. The devil comes to Jesus and says, شیطان میاد و به عیسی مسیح میگه. now, if you then quote the words of the devil حالا اگه شما از قول شیطان حرف بزنید without saying it is the devil who is tempting Christ, ولی اشاره نکنید که این شیطانه که داره عیسی I'd say, مسیح وسوسه the میکنه Bible says, and then quote from Satan, و بعد بگید کتاب مقدس میگه و بعد از قول شیطان حرف بزنید، you've made it mean the very opposite of what it's saying. شما عکس اون چیزی رو که کتاب مقدس میگه در واقع دارید میگید اون وقت. So if you see a verse, you must put it in its context. پس اگر شما یک آیه رو میبینید بعد اون رو در متن بخونید، در متن کل کلام. First, in the chapter. اول در متن اون فصلی که نوشته شده. But that's not enough. اما کافی نیست. Because in the Old Testament, in the book of Job, چون در کتاب عهد عتیق، در کتاب ایوب، some of the people who were arguing against Job بعضی از اون دوستان ایوب که داشتن با او یک و به دو میکردن made very long speeches خیلی موعظه های طولانی کردن which last for several chapters. که چندین فصل کتاب ایوب رو And تشکیل later, God contradicts them. و بعدا خدا با اونا مقابله میکنه. So you've got to look at the chapter in the context of the whole book. شما باید به اون فصل کتاب هم در تمامی اون کتاب نگاه بکنید. And that's not enough. بازم کافی نیست.
You've got to look at the whole book in the context of the historical background. شما باید به تمامی اون کتاب در زمینه تاریخی که داره اتفاق میفته نگاه And the historical background in terms of its culture. و زمینه تاریخی هم ببینید فرهنگ اونها چی بوده. And then you've got to look at the literary genre or literary type. و بعد ببینید این متنی که اونجا نوشته شده واقعیتش چی میخواد معنی بده. Because in poetry I may make statements which are not scientific. چون در یک زمینه شعری اگر گفته شده ممکنه که من اونجا علمی صحبت نمی کنم در یک شعر. I may say the sun rises and goes up. ممکنه بگم خورشید طلوع میکنه و میره بالا. There's nothing wrong with saying that. هیچ اشکالی نداره من اینو بگم. But a scientist will tell you that the earth is actually turning around. The sun has not moved. ولی یک کسی که علمی باشه میگه نه خورشید بالا نمیره این زمینه که داره It حرکت. depends how we are using language. اینم مهمه که این زبانی که داریم استفاده میکنیم And that's what we must look at in the Old در Testament. چه زمینه و این طریقی است که ما باید عهد عتیق رو اونطوری We must ask two questions when we read the Old ما Testament. باید دو سوال از خودمون بپرسیم وقتی داریم عهد عتیق رو میخونیم. First, what did it say to the people when it was written? اول اینکه این کلام برای اون مردمی که نوشته شد در همون زمان چه مفهومی داره؟ چی میخواد به اونا بگه؟ And then secondly, what does it say to us now? و دومی که امروز این کلام به ما در این مقطع از زمان چی میخواد بگه؟ I think it's important in this series of talks on the Old Testament من فکر کنم که حالا که ما در این درس‌های خودمون داریم عهد عتیق رو بررسی میکنیم to just say a little bit about what we are talking about and what we're not talking about. این مهمه ما از همین حالا بفهمیم در مورد چی میخوایم صحبت بکنیم در مورد چی نمیخوایم صحبت کنیم. Some of the aspects of the Old Testament we might deal with in university. بعضی از موارد در عهد عتیق هست که ما با اونها در دانشگاه اونها رو تدریس میکنیم. In seminary or in Bible college در مدرسه های کتاب مقدس از اونها صحبت are not going to be included in what I'm saying. این جور موارد در اون چه که ما در این درس ها میخوایم بگیم نخواهند. Now, that does not mean that these questions are not important. معنیش این نیست که اینا مهم نیستن. In fact, that many of those questions are very important. بعضی از این سوال ها خیلی هم مهم هستن. But they're not the purpose of this series of talks. ولی در این درس ها ما هدفمون نیست که در مورد اونها صحبت کنیم. Just let me give an example here. بذارید یه مثالی براتون بزنم. In the matter of the authorship of the books, who wrote them? در مورد اینکه مثلا این کتاب رو کی نوشته؟ چه کسی؟ In the case of the book of Amos, نویسنده کتابه. در مورد کتاب آموز. we read in chapter 1, verse 1, about how the book was written. در فصل 1 آیه 1 به ما میگه این کتاب چطور نوشته شده. It says this. اینطوری میگه. The words of Amos, who was among the sheep breeders of Tekoa, which he saw concerning Israel in the days of Uzziah, king of Judah, and in the days of Jeroboam, the son of Joash, king of Israel, 2 years before the earthquake. کلمات آموز که از شبانان تقوع بود و آنها را در ایام عزیا پادشاه یهودا و ایام یروبعام ابن یوآش پادشاه اسرائیل در سال قبل از زلزله درباره اسرائیل. So, that's fairly easy to date. بنابراین خیلی آسونه که بفهمیم در چه تاریخی نوشته شد. It's during the reign of King Jeroboam II of Israel. در زمان سلطنت یروبعام دوم پادشاه اسرائیل. And he reigned from about 793 to 753 before Christ. و از سال 793 تا سال 753 قبل از میلاد او پادشاه اسرائیل. So, we know who wrote the book of Amos and when. پس میدونیم کی کتاب آموز رو نوشت چه وقتی هم نوشت. But if you look at the book of Psalms, اما ای به کتاب مزامیر دقت کنی it's much more complicated. قضیه پیچیده تر از اینه. Some of the Psalms were written by David. بعضی از مزامیر توسط
Others were written by Asaph. داوود نوشته شده. بعضیاشو آساف Others نوشته. were written by a group of people called the sons of Korah. بعضی از اونها توسط یک گروهی به نام خاندان قوره نوشته شده. And so on with other writers. و همینطور نویسنده های دیگه. Now, at some time, these psalms were collected. و بعضی وقتا هم این مزامیر رو جمع آوری کردن. But they existed separately before they were collected. اما هر کدومشون جداگانه وجود داشت پیش از که اونا رو جمع آوری کنن. And first they were brought together into 5 small books. و بعد اینها رو در 5 کتاب کوچیک قرار دادن. 5 books of psalms. 5 کتاب مزامیر. And then these 5 were brought together into one book. و بعد این 5 کتاب مزامیر به یک کتاب تبدیل شد. Now, if you look at the book of Proverbs, you see the same kind of a thing. حالا اگه به کتاب امثال هم نگاه بکنید همین برنامه رو میبینید. Different proverbs were written by different people at different times and then brought together. امثال مختلف توسط افراد مختلف نوشته شدن و بعد اینها همه با هم جمع Again, if you look in the book of Joshua, حالا به کتاب یوشع نگاه کنید. in Joshua chapter 10, verses 12 and 13, یوشع فصل 10 آیات 12 و 13 there's a short یه poem. شعر کوتاهی اونجا نوشته شده And then it says, که میگه is not this written in the book of Jasher? و بعد میگه مگر این در کتاب یاشر مکتوب نیست. What's the book of Jasher? کتاب یاشر چیه؟ I don't know. Nobody knows. من نمیدونم. It was obviously an early Israelite book of poems. هیچ کس نمیدونه. پس معلوم میشه که یک کتاب We don't have that book today. شعری مال اسرائیلیا بود. امروز ما اون کتابو Does that نداریم. mean part of the Bible has been lost? پس مفهومش اینه که بخشی از No, it doesn't mean. کتاب مقدس گم شده. It simply means that when Joshua was written, that book was known. نه اصلا همچین مفهومی نداره. مفهومش اینه که وقتی کتاب یوشع داشت نوشته میشد کتاب یاشر رو میشناختن، میدونستن، داشتن. And the short poem, which we have in Joshua 10, و این شعر کوتاهی که در یوشع فصل 10 نوشته شده was a well-known saying to the Israelites. یکی از گفته‌های خیلی معمولی بود که بین اسرائیلی ها گفته میشد. معمول بود. Now, there's a parallel to that in the New Testament. یه چیزی درست شبیه همین در عهد جدید هم دیده میشه. Several times, the Apostle Paul in the New Testament quotes Greek poets. چندین بار در عهد جدید پولس رسول به اشعار یونانی اشاره میکنه. Now, does that mean we've lost part of the New Testament? آیا مفهومش اینه که ما قسمت‌های از عهد جدید رو گم کردیم؟ No. نه. Those Greek poets never were in the New Testament. اون شعرهای یونانی هرگز در عهد جدید نبودن. Paul just quoted from some well-known books of his time. پولس رسول اشاره میکنه به اشعاری که در اون زمان مرسوم بود. And that was the case with Joshua and the book of به Jasher. همون شکلی که در کتاب یوشع و کتاب یاشر این قضیه رو میبینیم. The Bible was part of a culture, کتاب مقدس بخشی از فرهنگ مردم بود. and we expect to hear about the culture they lived in. پس ما توقعمون همینه که بخشی از فرهنگی رو که اینا در اون زندگی میکردن اون تو ببینیم. Now, when we come to the first 5 books of the Old Testament, the Pentateuch, وقتی میایم به کتاب تورات، اون 5 کتاب اول عهد عتیق، there is a lot of discussion about when it was written and who wrote it. بحث بسیاری است درباره اینکه چه زمانی نوشته شده و کی اون 5 کتاب رو نوشته. These are discussions which we're not going to go into in detail now. این یکی از اون بحث‌هایی است که ما اینجا نمیخوایم خیلی راجع بهش صحبت کنیم. This is not the time and place for that kind of discussion. الان اینجا این دروس ما جا برای این جور مسائل Also, in our limited time together, چون ما وقتمون محدوده we will not be able to look at every book in the Old Testament. نمیتونیم یک به یک کتاب‌های عهد عتیق رو هم بررسی بکنیم. It's just not possible in the time. در این زمانی که داریم ممکن نیست. The Old Testament is like a palace with many rooms. عهد عتیق مثل یک کاخ میمونه با اتاق‌های متعدد. And we don't have time to explore all of the rooms. ما وقت نداریم که یک به یک این اتاق‌ها رو سر بزنیم. But what we can do is get inside the building. اما اون چی که میتونیم انجام بدیم اینه که بریم توی کاخ، بریم توی اون ساختمون.
And I hope to give you a few keys, و من امیدوارم که چند کلیدی بتونم به شما بدم. and you can use these to unlock the doors and then take your time to explore what's in the room. و بعد شما در وقت خودتون این کلیدها رو استفاده بکنید و بعضی از اون درها رو باز کنید و برید تو ببینید چه خبره. So, we are not trying to create a deep academic introduction to every book. پس اینجا ما نمیخوایم یه مقدمه آکادمیکی بدیم درباره یک به یک کتاب‌های عهد عتیق. We're just going to get our toes wet. ما فقط میخوایم به قول معروف پای خودمون رو بزنیم یه خود خیس If بشیم. you want to have a swim, you'll have to do that for yourself later. اگر شما میخواید شنا بکنید توی عهد عتیق این رو باید خودتون بعداً انجام بدید. Let me say a little bit about the order of the Old Testament books. اجازه بدید یک مقدار درباره ترتیبی که کتاب‌های عهد عتیق قرار گرفتن با شما صحبت کنم. The order that we have of the books in the Old Testament ترتیبی که امروز ما از کتاب‌های عهد عتیق داریم is taken from a Latin translation of the Bible called the Latin Vulgate. از یک ترجمه لاتینی گرفته شده که به نام لاتین والگیت معروف است. That in turn followed a Greek translation of the Old Testament. که اون خودش از یک ترجمه یونانی عهد عتیق گرفته شده. That Greek translation of the Old Testament, which existed at the time of Jesus, اون ترجمه یونانی که در زمان عیسی مسیح هم وجود داشت we call the Septuagint. بهش سبتوجنت گفته میشه. So the Septuagint means the Greek version of the Old Testament. سبتوجنت یعنی اون ترجمه یونانی عهد عتیق. So it was written actually in Hebrew در واقع به زبان عبرانی نوشته شده بود and parts in Aramaic, و بخشش به زبان آرامی and then it was translated into Greek, و بعد به زبان یونانی ترجمه شده بود and then into Latin, and now it's in و many, بعد many به زبان languages. لاتین But we still have the Hebrew version to go و back to. حالا به زبانهای متعدد دنیا. اما امروز هنوز هم اون اصل عبرانی موجوده که میتونیم Now, بهش let's look at the مراجعه. order of the books as we حالا have بیایید them. ترتیب این کتاب‌های عهد عتیق رو به شکلی که داریم First ببینیم. comes the Pentateuch. اول تورات است That means simply 5 scrolls. که به زبان ساده یعنی 5 تومار، The 5 books of Moses. 5 کتاب موسی. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. پیدایش، خروج، لاویان، اعداد و تثنیه. Now, the name of each book gives the idea of its theme. اسم هر کتابی یه ایده‌ای به ما میده از متن اون کتاب. After the Pentateuch, we have the historical books. بعد از این تورات ما کتاب‌های تاریخی Joshua, Judges, Ruth, یوشع، 1st and 2nd Samuel, داوران، روت، 1st and 2nd Kings, اول و دوم سموئیل، 1st and 2nd Chronicles, اول و دوم پادشاهان، Ezra, اول و دوم تواریخ، Nehemiah, عزرا، and Esther. نehemیا And all of these و استر. give history. و تمام اینها تاریخ رو برای ما میگه. Then follow the prophets. بعد کتاب انبیا هست. And we divide these into what we call the major or larger prophets and the minor or smaller prophets. به 2 دسته تقسیم میشن، به انبیای بزرگ یعنی بلندتر، طولانیتر و انبیای کوچک که اونا کتاباشو کوچیک‌تر. Now, the major prophets, Isaiah, حالا انبیای اصلی Jeremiah, اشعیا، the ارمیا، book of Lamentations is at the end of Jeremiah, مراثی ارمیا که در آخر ارمیا نوشته شده، then Ezekiel and Daniel. حزقیال و دانیال. Then, when we Lamentations, by the way, is just added because to Jeremiah because he wrote it. He's associated with the book. مراثی ارمیا اونجا نوشته شده چون که یه بخشی از کتاب ارمیای نبی بوده، برای همین اونجا Then we have the minor prophets: هست. بعد انبیای کوچک رو Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, and Malachi. هوشع، یوئیل، آموس، عبدیا، یونس، میکا، ناهوم، حبقوق، سفنیا، حجای، زکریا و ملاکی نبی.
And then in the middle of all of that, we've also got some poetic books. و در میان همه اینها ما یک کتاب‌های And شعری داریم. the poetic books were from many different periods of history. و کتاب‌های شعری از زمان‌های مختلف تاریخ هستند که در اونجا نوشته شده. So we put those after the historical books and before the prophets. بنابراین اونها رو بعد از کتاب‌های تاریخی و قبل از کتب انبیا قرار دادن. So, and in there you have Psalms and Proverbs, the wisdom literature, Job, Ecclesiastes. که شامل مزامیر، امثال، ایوب و کتاب جامعه هستند. So we have history, poetry, and prophecy. پس تاریخ رو داریم، کتاب‌های شعری رو داریم و صحف انبیا. Now, the Hebrew arrangement is rather different from that. ترتیب که این کتب در عبرانی قرار گرفتن متفاوته. There we have the law, the Torah, اونجا ما شریعت رو داریم، یعنی همون تورات. prophets, including what are called the former and the latter prophets, صحف انبیا که بهشون لقب پیش، انبیای پیش، انبیای and the writings. بعد رو دادن و بعد نوشته ها. Now, that Hebrew arrangement was the version that was used by Jesus himself. البته همین کتاب عبرانی بود که عیسی مسیح هم از اون استفاده میکرد. And we're going to look in our next time together و در جلسه بعد که با هم خواهیم داشت at the Old Testament as Jesus used it. نگاهی خواهیم داشت به عهد عتیق به اون صورتی که عیسی مسیح اون رو استفاده کرد. And some of the references in the Gospel of Luke و بعضی از اشاراتی که در انجیل لوقا هست to how Jesus quoted the Old و Testament اینکه چطور عیسی مسیح از گفته‌های عهد عتیق استفاده می‌کرد can only be و understood اونها فقط برای ما در صورتی قابل if we فهم know how خواهند the Jewish people که had the order of the books, slightly different from ours. ببینیم که اون کتابی که در دست یهودیا بود که یه خودم ترتیبش با مال ما متفاوته The same books, چطوری بود. no extra books, همون کتابا none of them taken away, هیچ کتاب اضافی اونجا نیست، but a different order. هیچ چیز هم ازش کم نشده، And Jesus used that ولی order. ترتیبی که اونا قرار گرفتن And متفاوته that's what we're going to look at next و time. عیسی مسیح هم از همون ترتیب استفاده Thank you very much and God bless you. و جلسه بعد در مورد این موضوع صحبت میکنیم. از شما متشکرم. خداوند شما رو برکت.